ayiqini imini molweni. Masifumane isifundo sethu njengoko sibhaliwe kwincwadi kaMarko isahluko 16. Sawuthatha nje kulaa vesi yesithandathu. Ithi ke yona kubo, musani ukuqhiphuka umbilini. Nifuna uYesu waseNazaretha obebethelelwe emnqamlezweni. Uvukile, akakho apha, nantsi indawo ebelele kuyo. Eli lizwi lenkosi, inkosi mayisikelele ngoku nangona phakade. Amen. Kwawubhishophu kule mizuzu mibini ndinayo, idayari yam igcwele zizangotshe, kodwa ndizawuyivala, andizungena kuyo. Nemiqheba yokubambelela kule Bhayibhile mininzi, kodwa ndizoyivala ngenxa yento yoba ndinemizuzu mibini. Nale pulpiti ndiyayazi iyafudumeza, bishophu. Ungathi uzothatha imizuzu emibini ikukhuthaze ipulpiti. Xa ndisuka apha koobhishophu, ngumama uMatshitha lo, uhamba nomama uLamla nomama uGobinga, obathathu bahamba bencokola apha endleleni. Umanejika ebajonga umama uMatshitha, kasuba sizolitengela ngubani na eli lithi, ngoba lalilikhulu luvalile umnyango wengcwaba rhamentenke ekekugoduka. Bathi khu behamba bencokola bephethe iziqholo zokuthambisa umzimba kaYesu, zihlobo ezihle ezithandwa uYesu Kristu. Uvukile, uthenya kubona kwelaseGalili. Baqalesile amaMatshitha ehamba nomama uLamla nomama uGobinga, bafika ukhona indoda ehlala apha